Good morning, apni khan sob ke. Aro aji laga news shuru nokura age te ekta janai dibole mon thaka de hoile, kiman jun pra etu sal board exam dibole kuri kena ase, apni khan sob ke all the best. Aro exam di thaka samay bimar simar khan enika hobole nadibo nimite apni khan opor te bishi dangor pratna rakhi dia ase koina etu jatra janai dia ase. Apni khan etia video dikha tu hoile Pune jaga te hua laga ase. Aro video te kala kala enika uri kena dikhi pa tu hoile etu dusra bi nohoi na mosquito khan uri laga ase koishe. Pune laga Mutha River koina etu opor te mosquito khan jama kuri kena uri thakishe koi ase. Manu khan pra etia etu video dikhi na tu hoile mon chinta hua laga jana ase. Kile mane apni khan bi jani kena thakibo ki mosquito tu hoile kishim kishim laga disease khan dhuri kena thake. Etia officials khan pra tu hoile etu ki nimite enika hua ase, etu opor te jani bole kuri ase koina etia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Lotha Students Union khan pra tu hoile jua kali All Nagaland Private Schools Association Wokha Unit khan ke request kuri kena district bitor te school thaka khan sob bon kuri kena rakhi bole koishe koi ase. Enika koi ase ki Wokha district laga civil society organization khan pra etia district bitor te lockdown lagai kena thaka te students aru teachers khan la opor te bia ghatna khan hobole nadibo nimite school khan bon kuri kena thaki bole koishe koi ase. Hoile bi etia student body khan pra enika inform kuri di ase ki HSLC aru HSSLC exam dibole thaka khan aru exam laga duty kuribole thaka khan nimite tu etu ban pra effect nahobo koi ase. Etu logot etia lockdown pra Wokha district bitor te thaka dukan khan sob bon kuri kena thaka karne jua kali etu laga mamla opor te ekta meeting loishe koi ase. Aru meeting te faisla kurishe koi ase ki dukan kuri thaka khan ke February 13 laga din pra alternate days hisab pra dukan tu khola bole dibo koishe koi ase. Aru dukan khola bole laga din khan tu hoile Tuesday, Thursday aru Saturday. Etu bi phujur 8 baji pra shuru kuri kena 2 baji sam tak khola bole dibo koishe. Aru essential commodities khan bukhi kena ahi thaka gari khan ke bi koi ase ki enika lockdown thaka samay aha kuri bole karne permit tu hoile Wokha District Chamber of Commerce and Industry laga office pra lobole koishe koina etu khobor apni ke janai di ase. Dimapur te jua kali jui ulai kena 10 ta nishina ghor cholai dishe koi ase. Etu ghatna hua tu hoile Churches Colony, Khermahal area phale hoishe koi ase. Dimapur Central Fire Station khan pra inform kurishe ki jui juli kena ula tu hoile phujur 12:30 AM enika time te ulaishe koi ase, aru 1 baji hobole enika time te tai khan jui jule laga khobor paishe koishe. Etia tu ghatna te 10 ta bamboo laga ghor cholai di kena ase koi ase, aru jui pra 8 lakhs opor laga property cholai dishe koi ase. Hoile bi Isor morom pra etu ghatna te kun bi jokhom hua nai koina enika yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra jua kali janaishe ki ahibole thaka Lok Sabha election te BJP party khan pra tu hoile 370 seats opor jiti lobole confident ase koishe. Madhya Pradesh te jua kali tribal community khan logote ekta public meeting loi thaka samay Modi pra etu khobor koishe koi ase, aru tai pra etu bi janaishe ki parliament te opposition leaders khan tak pra bi ruling coalition BJP led National Democratic Alliance, NDA khan pra Lok Sabha election te 400 seats opor jiti lobole ase koina enika koishe koi ase. Aru Modi pra enika koi ase ki tai laga Lotus Party ekla pra hoile bi 370 seats to hoile jiti lobo koina enika khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Election Commission khan pra recently tai khan laga ekta order te election laga mamla te ketia bi bacha khan ke use nokuribole karne enika warning di kena thaka te etia enika janibole pari ase ki Maharashtra te Shiv Sena laga MLA Santosh Bagar koina tai pra tu hoile bacha khan ke enika koishe koi ase ki ama baba khan pra next election te tai ke vote de nai koile tu bacha khan ke 2 din karne bhat nakhabi koina enika koishe koi ase. Shiv Sena laga MLA Santosh pra tu hoile school te jai kena school laga bacha khan ke enika koishe koi ase. Etia tai pra etu statement dia piche te Congress party khan pra tu hoile tai opor te action lobole nimite demand kuri ase koina etu khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Israel aru Hamas laga war news update te Israel Defense Forces khan pra Hamas political chief laga 22 saal chokra ke morai dishe koi ase. Report la hisab te enika koi ase ki Saturday rati te Israel Defense Forces khan pra bar bar Gaza laga jaga te air strike kuri kena thaka te, etu attack te Hamas chief laga chokra Hazim koina tai ke morai dishe koina etu khobor apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.